Divertimentu Timor Post sei diverte ema hotu. Ami sei haklean vida artista ho profundu, mundu modelu no ídola ema hotu nian iha rai-laran no mós iha rai-liur. Akompaña programa Divertimentu iha Televizaun Timor Post. Feto úniku, hanesan ó, bonita lori mamá nia lalada. Se ó simu ha'u, ha'u hadomi ó. Ta'uk lakon ó hanesan ha'u-nia mamá. Televizaun Timor Post, fila hikas fali ho ha'u Cidália de Araújo, iha programa Divertimentu Timor Post. Maluk sira, iha edisaun ohin ita sei dada lia hamutuk ho ita-nia artista foin-sa'e ida, ne'ebé maka daudaun ne'e mós famozu tebes iha área múzika nian. No iha ha'u-nia sorin iha ona ita-nia artista foin-sa'e ne'e. Boa tarde, maun. Di'ak ka lae? Boa tarde, Miss Bin. Di'ak ka lae? Di'ak. Sente hanesan fleksivel hela ka lae? Sin. Kondisaun moras uitoan ka lae? Sin. Lian maran uitoan ka? Ya. Di'ak maun, iha segmentu dahuluk ne'e ha'u sei husu kona-ba maun nia biografia. So, ha'u hakarak maun, antes ita tama ba segmentu dahuluk ne'e, maun hase'e ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka daudaun ne'e asiste hela programa ida-ne'e. Olá, imi hotu di'ak ka lae? Sin. Oke, di'ak. Maun, bele hatene maun nia naran kompletu saida? Di'ak, naran kompletu André da Silva Henrique Simões. Oke, di'ak. Daudaun hela iha ne'ebé? Hela iha Bebonuk. Mas agora daudaun tinan hira ona? Ha'u agora daudaun hakat ba 17 anos. Hela ho inan-aman ka? Hela? Sin, ho inan-aman. Oke, di'ak. Di'ak maun, ita halai liu ba maun nia karreira. Di'ak. Di'ak, maun aprende kanta ne'e iha idade hira? Ha'u envolve iha mundu múzika iha 2000, se la sala, ha'u konta istória uitoan. Iha ne'ebá, iha era ne'ebá kan uluk Black Jesus sira mak uluk to. Iha ne'ebá entaun influénsia, ha'u-nia maun sira mós uluk, sira mós Black Jesus hotu. Entaun ne'ebá ha'u sei iha be SD kelas 4. Lá iha 2014 ne'e komesa ha'u influénsia sira mak to'o agora. Entaun, maun hetan inspirasaun husi sira, husi Black Jesus, Black Jesus, sin. Mak inspira maun hodi sai kantadór, sin, ka lae? Oke, di'ak. Maun aprende kanta ne'e mesak de'it ka husi ema ruma? Foufoun ne'e kanta ha'u seidauk kanta ida. Ha'u foufoun ne'e halo uluk beat, nia instrumentál. Depois de be halo beat, ne'e hotu tiha 2020 mak foin ha'u kanta fali. Oke, entaun maun nia talentu ida-ne'e ne'e tuir inan ka, aman ka, maun? Ha'u seidauk hatene. Maun nia talentu rasik ka lae? Sente, ya, rasik. Primeira vez kanta ne'e iha fatin ida ne'ebé? Primeira vez kanta ne'e iha fatin CGD. Daudaun ne'ebá hanesan eventu. Ha'u mós envolve iha grupu Exol. Ne'ebá daudaun hanesan konvida ami grupu. Entaun ami bá, ha'u kanta primeiru iha eventu mak CGD. Oke, di'ak. Mais ou menus maun sei lembra ka lae múzika ida ne'ebé mak maun kanta iha CGD ne'e? La hatene tanba kleur loos tiha. Kleur loos tiha. Ya. Oke, durante maun envolve an iha mundu múzika, múzika hira ona mak maun sira prodús rasik? Barak. Hanesan se ha'u rasik halo múzika mós barak, ha'u halo ami-nia múzika mós barak. Iha ne'ebá, ha'u komesa, ha'u halo múzika foufoun ne'e, ha'u seidauk halo múzika ida. Hanesan sira artista sira seluk kan sira halo sira-nia beat, depois atu take sira-nia vokál, sira balun mai ha'u. Entaun ne'ebá, hanesan motivu ha'u atu kanta seidauk iha. Ne'e ha'u halo beat de'it, mixing nia vokál sira lian de'it. Depois de ida-ne'e foin kanta fali. Oke, daudaun ne'e envolve an iha banda ruma ka lae? Sin, iha grupu Exol. Exol, Exol. Kru, kru. Kru naran saida? Exol, Exol. Exol, oke. Iha maun sira-nia kru ne'e rasik iha ema na'in hira? Ami grupu ne'ebá ne'e, konjugasaun iha grupu, ema hamutuk 15 pessoas. 15 pessoas ne'e feto hotu de'it ka, mane ka, oinsá? Feto tolu, restu mane hotu. Feto tolu de'it? Sin. Wow. Di'ak, mais ou menus, maun sira-nia kru ne'e kria ona múzika hira? Barak. Se múzika ne'ebé famozu liu Exol nian mak múzika ne'ebé Dansa ne'e. Dansa, domin ne'e tenke. Entaun, maun bele kanta uitoan, ne'e? Deskulpa, bele. Lian maran. Lian maran, lian maran. Lian maran, entaun labele kanta ka? Sin, sin. Moras ka? Sin. Sira mak halo doben karik. Problema doben mak tanis to'o lian maran karik. Loos. Loos ka? Ai. Loos. Oke, di'ak, mais ou menus se maun sira-nia kru ne'e iha ema na'in 15 loos to. Sira ne'e kanta hotu ka, iha ema ruma de'it mak kanta? Iha ne'ebá, só na'in rua, maioria ami hotu, ami kanta hotu. Só ke ida bagian hanesan pozisaun hanesan ha'u ne'e, hanesan ida kaer estúdiu hanesan mixing vokál, halo beat, ne'e iha na'in rua. Ha'u ho kolega Dilan. Oh, di'ak, mais ou menus hakarak ha'u bele hatene, maun gosta kanta liu iha múzika ne'e iha genre saida? Indie pop, ho jazz, depois tan ho hip hop. Tolu ne'e, genre tolu. Oke, di'ak. Agora daudaun ne'e maun sira-nia kru ne'e atividade saida de'it mak maun sira partisipa? Atividade barak, komu hanesan eskola, ne'e mas impede hotu tempu hanesan kolega hotu-hotu direk sibuk ho ninia be eskola rasik, ne'ebé hanesan la'ós tiha uluk ona, mas ami hamutuk ne'ebé atividade sira ne'e hanesan ami ladún halo la'ós tiha uluk ona. Kalan de'it, depende tempu free, depois mak telefone malu mak tuur halo múzika. Hanesan ne'e. Telefone malu de'it, eh? Sin. Gaya fali. Hotu telefone fali ha'u. Entaun, di'ak maun. Mais ou menus, maun sira-nia kru ne'e agora daudaun ne'e kria ona múzika foun ruma ka lae? Sin, ami planu álbum. Depois de fulan ida-ne'e remata, ami sei post. Oke, karik bele hatene múzika nia títulu saida? Múzika ida Dansa mós ami halo fali nia versaun akústika ida-ne'e mak sente ida-ne'e. Ne'e ka? Ya. Oh. Dansa versaun akústika. Oke. Di'ak maun, oinsá ho maun nia haree, liuliu kona-ba ema joven foin-sa'e sira ne'ebé mak iha talentu ba iha mundu artista nian? Hanesan tuir hanesan ha'u-nia haree rasik hanesan iha Timor agora joven barak mak halo múzika kapás, kapás hotu de'it. Komu hanesan ita haree fila fali ba hanesan suporta husi governu sira-ne'e mak ladún tanba sira ladún haree liu ba área parte sira hanesan ne'e. Depois tan, iha parte ne'e mós sira bele hanesan, se hodi ita-nia rai nia naran, hanesan ba, hanesan, misalnya hanesan agora hanesan, daudaun agora barak loos, joven barak halo múzika hanesan, balun famozu NTT, iha ne'ebá. Ne'e, sira promove tiha ona ita-nia rai. Depois hanesan, parte ida-ne'e mós sira la haree, governu sira la haree, mós ha'u sente hanesan problema uitoan. Entaun, tuir maun nia haree ne'e, governu suporta ka lae mundu artista nian? Ha'u sente lae karik. Lae? Lae. Tebes ka lae? Lae, lae, tebes. Ne'e ka? Entaun, se ba depois mak suporta ó de'it ona. Oke, di'ak maun. Mais ou menus hanesan maun sira-nia kru ne'e baibain partisipa iha konsertu ruma ka lae? Sin. Depende. Depende hanesan kada eventu hanesan Enfocarto konvite, ami sei partisipa. Se wainhira bá partisipa ne'e, ema selu ka lae? Ami sempre hetan fee, depende ami halo kontratu entaun ema halo event ba ami ne'e, hetan. Di'ak, se ezemplu hanesan fulan ida maun sira tampil dala hira? Depende hotu ba situasaun. Depende situasaun de'it sá. Karik orsamentu sira maun sira hetan ne'e, maun sira fahe ka? Oinsá? Iha ne'ebá sá, ami grupu ne'ebá ami halo rasik nia regulamentu sá. Osan ne'ebé ami hetan, ami retu ba cash. Karik hanesan grupu presiza, hanesan uza ba atu halo buat ruma, ami sei uza, foti uza fila fali. Di'ak, mais ou menus hanesan maun sira-nia kru ne'e rasik, problema saida maka durante ne'e maun sira-nia kru ne'e hasoru? Buat barak hanesan materiál ba sasán atu halo múzika nian mós falta. Depois, tempu, tanba ami mesak estudante hotu, maioria mesak ki'ikoan hotu. Loos, loos. Ne'e. Entaun, maun nia haree ne'e mundu artista ne'e avansa ka lae? Lae, ita ko'alia iha Timor agora, ne'e ita ko'alia la di'ak, sá maka'as demais. Maka'as demais, ya? Sin. Demais loos, ya? Demais. Ike tara. Oke, di'ak. Maibé antes ita atu taka ita-nia programa ida-ne'e, ita sei rona lai múzika husi maun sira-nia grupu múzika. Di'ak. Oke. Telespetadores, ida-ne'e maka múzika furak husi ita-nia joven na'in-rua, Jange no Dilson. Di'ak, maun, karik ha'u bele hatene. Di'ak, múzika Chuva ne'e rasik refere ba ema ruma ka lae? Sin, iha momentu ne'ebá, sa kolega vale naran Dilson. Entaun ne'ebá nia istória. Boot Maun sira-nia múzika ida ne'ebé ke agora daudaun famozu tebes, se la sala títulu Feto Úniku. Feto Úniku. Feto úniku, hanesan ó, bonita lori mama nia lalada. Se ó simu ha'u, ha'u hadomi ó, ta'uk lakon ó hanesan ha'u-nia mama. Di'ak, múzika ida-ne'e ne'e sé mak hakerek? Múzika ida-ne'e, entaun ne'e sa hakerek na'in husi vale naran Dilson. Iha ne'ebá sa múzika hakerek seidauk hotu ida. Nia ne'e de'it. Nia ref. Hotu tiha entaun be. ha'u estúdiu, entaun ha'u nia mai, entaun ami halo nia beat. Entaun múzika hanesan foin mak hakarak lirik, ami toka ho viola to. Entaun halo tiha nia be, nia aransemen hotu kompletu tiha. Mana fala ba Dilson, entaun loron rua hanesan Dilson hakerek. Hakerek hotu nia mana fala, rona di'ak ona to'o ami grava. Mas ami grava, mas múzika ne'e ami la hanoin dehan atu post. Hanesan ami halo halimar de'it sá. Tanba natoon ami hanesan moe uitoan, kanta ho feto. Hanesan ami halo nia lirik, ami kompara nia ho nia amá, ho nia papá. Maka ami temi ne'ebá. Jadi hanesan moe, hanesan ami halo halimar de'it. Entaun múzika rai tiha ne'ebá, atu semana rua tes ne'e, ha'u bá estúdiu, ha'u copy fali. Ha'u post story WA halimar de'it. Entaun ha'u post tiha, depois aban kolega sira copy, dadeer-saan toba hadeer mai, TikTok ami tau barak to. Hanesan ne'e. Ya, múzika ne'e furak loos. Se la sala maun, karik maun bele fó hatete mai ami, múzika nia lirik refraun ne'e de'it. Iha ne'ebá hanesan ha'u esplika de'it, ka temi ho kompletu keras. Konforme se maun iha sente sá fleksivel ke bele temi kompletu. La, ha'u esplika de'it, nia esplika de'it. Nia ref. Ne'e mós di'ak. Ne'ebá hanesan ami hakerek hanesan se wainhira hanesan ita-nia inan karik laiha to, hanesan ita-nia parseiru, hanesan ita-nia namoradu ka, feen, hanesan agora nia troka feto nia inan nafatin. Mas karik hanesan, hadomi ó, kuidadu hanesan ó ha'u-nia mamá. Depois ta'uk lakon hanesan ha'u-nia papá. Hanesan ami kompara hanesan, nia hanesan ita-nia inan no aman sá, ne'e. Oh, entaun signifika múzika ne'e dedika ba maun sira-nia parseiru ne'e lae? Ah, sin. Ka dedika ba sé? Maun iha parseiru ka lae? Iha doben ka lae? Segredu. Segredu ka? Segredu. Dehan mai ha'u mesak mak hatene de'it sá. Ne'e orsida mak maun dehan mai ha'u de'it ne'e. Ne'e para ita na'in-rua mesak mak hatene de'it. Oke, maun, karik bele hatene bainhira loos maka múzika ida-ne'e atu publika? Se iha fulan ida-ne'e, la hotu to'o fulan oin fali. Fulan oin fali, ya? Tanba be, ami atu foti video klip hanesan kleur demais tanba kolega stress, maun ida ami-nia baibain shoot ami-nia video ne'e. Hanesan nia tempu mak ladún iha. Agora depende ba nia de'it. Se maun ne'e free, múzika mós ami book daudaun, ne'e hotu ona. Maibé ha'u sente agora daudaun ne'e ema barak mak hein loos maun sira-nia múzika ne'e loos ka lae? Sin, sin. Ne'ebé ami espera katak fulan oin bele publika ona. Amen, amen, amen. Tanba múzika ne'e ha'u mós gosta. Obrigadu. Ha'u gosta múzika, gosta maun hotu ba. Oke, di'ak. Di'ak maun, ha'u hanoin hanesan ne'e, ha'u hanoin maun bele fó netik mensajen ba joven sira ne'ebé maka iha talentu liuliu ba iha área múzika nian. Husu ba ha'u-nia kolega maluk sira ne'ebé mak envolve iha arte múzika. Ita hotu labele kesi ita-nia han ho moe. Saida de'it mak atu halo atu di'ak aat, importante hatudu de'it. Mak ne'e de'it. Di'ak, ha'u espera maun nia karreira múzika artista sei aumenta ba beibeik, no bele sai kantór ida ne'ebé koñesidu, no aumenta fans barak liután. Obrigadu. Obrigada de'it ya. Ya, amen ba. Oke, di'ak telespetadór sira, ita-nia programa to'o ona nia rohan, no ha'u espera maun na'in-rua, ou maun sira-nia, joven foin-sa'e sira-ne'e nia karreira múzika aumenta ba beibeik, no ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai, ho artista ne'ebé diferente. No husi Estúdiu Televizaun Timor Post, ha'u Cidália de Araújo, hamutuk ho ekipa produsaun, hase'e sasán husi ita-boot sira-nia leet. I obrigada. Obrigada maun nia prezensa. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.